ja'ekuaa rréi Salomón orekóne hague hetaite óro he'iháicha la Biblia. Oñembohováita ñande ko téma, ajépa. Upéi jambo'e porãve hag̃ua jareko video para primera conversación, ha ñaime invitado enterove auditorio, ajépa jareko primera conversación eh, avei. Upéi jaiko cristiano teéicha, jahecháta jaipuru jw.org jaheka hag̃ua umi consejo ñanemoarandútava. Ojehecháta ajépa mba'éichapa ikatu jaiporu kóva ha umi téma mba'éichapa ikatu jaalehi. Ha upéi umi mba'e ideprovéchota kongregasiónpe jahecháta pe téma he'i mba'érepa iporã ñande equilibrado. Peteĩ téma avei jahecháta. Upéi por último ñamohu'ã hag̃ua jahecháta pe estudio bíblico kongregasiónpe. Ko'ág̃a ñañepyrũ hag̃ua ñainvitáta ñande hermano Gabriel Pisatelli, eh, ha'e ohesa'ỹijóta ñanendive ñamomba'eguasu Jehovápe iñarandu rupi. Jahecháta por Zoom. Jareko'imi peteĩ problema de sonido. Bueno, poroinvita ikatúramo jahekami hag̃ua chendive, eh, Primera Reyes, capítulo 10, versículo Bueno. Ñaroinvita, ikatúramo jahekami chendive, Primera Reyes, capítulo 10, el versículo 1 al 3. Pépe jahecháta mba'érepa Jehová omoarandu rupi Salomónpe ndaipóroki ótra kósa o ótra persóna iñaranduvéva chugui upe tiémpope. Jaleemína por favór pe versículo 1 he'i, Ha pe rréina de Seba oñemombe'u ha mba'eichaitépa Salomón ifamóso ha upéva ombotuichaha Jehová réra. Upévare oikuaa porã hag̃ua siértopa upe oje'éva, oho oporandu hag̃ua chupe umi porandu ijetu'úva. Ha pe versículo 2, upéi he'i og̃uahẽ Jerusalénpe ha omoirũ chupe hetaiterei hénte iñimportantevéva, ogueru heta aceite perfumado, camello ári. Pudieron. Bien. Upéi og̃uahẽ Jerusalénpe, omoirũ chupe hetaiterei hénte iñimportánteva, ogueru heta aceite perfumado camello ári, heta óro ha ita vera iporãitereíva. Ha pe rréina oike Salomón rendápe ha oñe'ẽ hendive opa mba'e orekóvare ipy'apýpe. Upémarõ Salomón ombohovaipaite chupe umi mba'e oporandúva. Ndaipóri ni peteĩ mba'e ikatu'ỹ va'ekue ombohovái chupe pe rréi. Pe informasión ohechauka kóva ko párte, ajépa pe rréina de Seba oikuaase kuri siértopa la oje'éva Salomónre. Ha ha'e oho ha oporandu voi Salomónpe umi mba'e ha ombohovái porãiterei chupe ha hasta inclusive pe rréina de Seba he'i voi ajépa umi oipy'apýva chupe oporandu hague, upévare Salomón ikatu va'ekue ombohovái chupe umi mba'e oporandúva ndaipóri ni peteĩ mba'e ikatu'ỹva ombohovái chupe pe rréi. Upévare pe versículo siguiente ohechauka ajépa mba'eichaitépa Jehová omoarandu kuri Salomónpe, pórke rréina de Seba oporandu chupe umi mba'e hasýva. Ikatu oporandu chupe umi imanóre, mba'érepa ajépa. Péro pe rréina opyta ijurujái ohechávo mba'eichaitépa Jehová omoarandu Salomónpe. Pe versículo 4 ha 5 ohechauka ke ohechávo mba'eichaitépa Salomón iñarandu ha pe óga ha'e omopu'ã va'ekue umi tembi'u oĩva mesápe, mba'éichapa omohenda umi ijofisialkuérape oguapy hag̃ua, mba'éichapa umi móso oservi mesápe ha mba'éichapa omonde porã oñemonde porã hikuái umi ikoperokuéra ha umi sakrifísio ojehapýva ha'e oofreséva jepi Jehová rógape. Ohechárõ ko'ã mba'e pe rréina opyta ijurujái. Ha ohechauka pe informasión oñe'ẽva pévare ajépa, ke ha'e oñesorprende ha'ekue mba'éichapa Salomón iñarandu rupi hasta inclusive umi adorno ojapo ajépa. Ha ndaha'éi upévante, pe Reina Seba, ñande la iñimportantevéva, ajépa, la ñaaprendéva chugui ha'e peteĩ ejemplo porã Jehová pueblo-pe g̃uarã. Mba'ére? Porque péva pe reina omomba'eguasúkuri Jehovápe. Ndaha'éi Salomónpe ome'ẽ pe reconocimiento. Porque ha'e oikuaákuri ke Jehová ome'ẽ hague arandu Salomónpe. Entonces ha'e okomprova pe arandu oúva Jehovágui mba'eichaitépa oipytyvõ peteĩ persónape ojapo hag̃ua umi mba'e ideprovéchotava ha iporãva. Entonces, péva ikatu ñanebeneficia ñande. Jehová ome'ẽ ñandéve arandu enterovévape ha ñande ikatu jajapo peteĩ mba'e iporãva avei Salomón ojapo haguéicha. Ha umi persóna péicha avei pe rréina ojapo haguéicha ikatu omomba'eguasu avei Jehovápe. Ha jahechavemína mba'épa ikatu ñaaprendeve pe rréinagui. Ikatu avei ñaaprende peteĩ mba'e. Jahechamína pe versículo, en este caso 6 al 9. Ha pe ohechauka ajépa pe ciertoite hague la oje'e va'ekue pe rréipe, pe rréinape, péro ha'e oho guare ni a la mitã noñemombe'úi chupe umi mba'e. Ha ohechauka ajépa pe versículo 8-pe, ovy'aiténe nde puévlo ha umi nde siervokuéra siémpre oĩva nendive ha ohendúva umi mba'e, umi mba'e aranduete eréva, toñemomba'eguasu nde Jára Jehovápe. Ha'e ndeguerohory rupi nemoĩ Israel trónope. Jehová ohayhu Israélpe ha siémpre ohayhúta chupe. Upévare ndeporavo regoverna hag̃ua justicia reheve ha hekoitépe. Jahechaháicha ko parte, siempre ajépa iñimportante ñande jajapóramo jahechami pe ilustración, por favor. Entéro mba'e jajapóva, jahechauka va'erã ajépa Jehová Mba'eichaitépa Jehová ome'ẽ ñandéve umi mba'e jarekóva chuguínte ouha? Nañañemomba'eguasúi va'erã. Upéva ohechauka pe ilustrasiónpe mokõi peteĩ ermána probablemente opredika informal. Seguramente oguerohory chupe ajépa pe iñamíga. Péro ha'e oime va'erã entéro mba'énte ajépa Ahí está, pépe jahecha. Upévare ikatu mba'éichapa jajapokuaa péva, ajépa. Ha primero jajapo umi mba'e Jesús ombo'e va'ekue ha ñañeha'ãmbaite ñasegi iñehémplo. Ha segundo, ajépa jakopia va'erã pe ehémplo, japredika umi héntepe ñakomparti hag̃ua hendive pe arandu oúva Ñandejáragui. Entonces, péva pe hermano ja, pe hermana ojapo hína péva. Ha'e okomparti hína pe momento ha seguramente ikatu he'i chupe mba'eichaitépa ideprovécho chupe hína umi mba'e oaprendéva Jehovágui. Ha mba'épa ñande ikatu ñaaprende? Siempre ñamomba'eguasuva'erã Jehovápe. Ha entéro mba'e jahupytýva térã umi persóna ohecharamo ñanderehe, ñañeha'ã va'erã orrekonose ha'ekuéra ke ouha Jehovágui. Ko'ág̃a jahasáta pe ótra párte, óro ku'i oĩva la Bíbliape ha pe oĩ a kárgo el ermáno Ariel Portillo. Gracias. Pe comenta hag̃ua ko'ã oro ko semana pegua. Seguramente petopa heta punto iporãva ikatu va'erã pekomparti orendive. Ko semana jaguereko asignado Primera de Reyes, capítulos 9 ha 10. Así que antes de pe primer porandu, jaleemi por favor Primera de Reyes capítulo 10, versículos 10 ha 14. Mávapa ikatu olee el 10, por favor, este, Natalín. Y el segundo versículo, Kiara, por favor. Ome'ẽ, upéi ha'e ome'ẽ pe rréipe 4104 kílo óro, hetaiterei aséite perfumádo ha ita vera iporãitereíva. Núnka mas ndojegueruvéiva peichaite peve heta aséite perfumádo rréina de Seba ogueru haguéicha rréi Salomónpe. Pe óro ojegueruva'ekue Salomónpe káda áño ohupyty en totál 22.777 kílo doscientos gramo. Por ítem de lectura, gracias mante, hermana. Ñapensáramo ko téxtore, pe primer porandu he'i, Mba'érepa ja'ekuaa rréi Salomón arekóne hag̃ua hetaite óro he'iháicha la Biblia? Mávapa okomentase? Eh, hermano Francisco, por favor. Que upe tiémpope, upe pláta térã óro ha heta mba'e umi piedras preciosas ja'e porãse g̃uarã hetaiterei. O sea que algo común, umi kópa jepéngo óro de óro meménte. Así que ohechakuaa mba'éichapa pe arandu Jehová ome'ẽva rréi Salomónpe oipytyvõ chupe ko'ág̃a prácticamente pe pueblo completoite oĩ hag̃ua bien económicamente avei. Claro, y tenemos varios ejemplos, ¿no? De la antigüedad. Hermana Mimi, por favor. Eh, Salomón oguereko heta oro, no? O sea, hetaiterei, porque entero ogueru chupe, no? Por ejemplo, isiervokuéra, omba'apóva barco-pe. Así que ogueru chupe, eh, jahecha haguéicha, no? Pe reina de Seba también ome'ẽ chupe la misma cantidad de oro ha umi ha upéva Salomón oguereko heta. Upeichaite. Eh, hermana Gertrudis, por favor. Sí, comenta también la información de que una inscripción muy antigua indica que el faraón Tutmosis III eh, donó 12 toneladas de oro al templo de Amón-Ra en Karnak. Y así otros ejemplos también muestran la cantidad de oro que, que tenían o que regalaban. Así que comparando lo que el rey Salomón tenía o se menciona acerca de, de lo que le habían regalado, era muy común en esa época tener tanto oro. Claro, a nosotros nos puede parecer muchísimo, ¿no? Pero como dijo la hermana, era algo común. Eh, hermano líder, por favor. Sí, ha upéva ohechauka pe parte fi, pe información, por ejemplo, eh, Alejandro Magno, eh, año 336, ajépa, ha'e ombyaty hague hetaiterei oro ojagarra guare pe ciudad de Persa ha avei ojagarra guare Persia. Ohechauka ajépa peteĩ parte oraha un millón de kilo ha otro hendágui katu oraha seis millón. Entonces ohechauka ñandéve que umi reykuéra siempre voínte oreko va'ekue heta oro. Claro, upeichaite. Iporãiterei. Bueno, jahasápe siguiente porandu he'i, Mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe? Hermana Débora, por favor. 9:4 ohechauka mba'éichapa Jehová imandu'a Davídpe, no? Davídre. Ha'e he'i ke David iñe'ẽrendu va'ekue ipo'aite guive ha ihústo va'ekue. Ha'e ojavýramo jepe, péro Jehová omomba'e pe David ojesareko umi mba'e iporãva ha'e oguerekóva, no? Así que upéva ohechauka mba'éichapa Jehová ndohekái ñande perfecto, sino que ha'e ohecha umi iporãva jaguerekóva. Lo mismo ñañe, ñande ñañeha'ã va'erã jahecha ñande rapichakuérape. Hoy por interés. Muchas gracias de comentario, Débora. Hermana Melissa, por favor. O 10-gui, versículo 6, 7 ha 9 che gusta, porque primerorã ohechauka que la reina de Seba ohendu entéro mba'e oje'éva Salomón rehe, ajépa. Péro upéi ha'e oviahávo ikatu ohecha hesa teépe upéva ciertoha la ohendúva Salomón rehe. Ha péicha ha'e omomba'eguasu Jehovápe omoarandu haguére Salomónpe. Así que ko relato ohechauka chéve iñimportantetereiha japredika ha avei jaaprovecha entéro umi oportunida jaguerekóva ñañe'ẽ hag̃ua Jehová rehe, péro upéichante avei iñimportánte la ñane kondúkta, pórke upéva la hénte ikatu ohecha ha oñemoag̃ui Jehová rehe. Claro, upeichaite. Hermana Cristina, por favor, por Zoom. Sí. Chéve che gusta Primero de Reyes 9, versículo 7, porque upépe ohechauka que Jehová opromete va'ekue ipuéblope de no cumplíri, si ellos no cumplían Jehová, la, la ley de Jehová, Jehová, Jehová oipe'áta pe templo ha upéicha oiko año, oiko año 70 umi Romagua ohundi va'ekue pe templo. Ha ko'ág̃a peve ndomopu'ãi jey, sino en su lugar oĩ peteĩ mezquita musulmán, upéva omotĩta judíope g̃uarã. Upéva che ahechauka Jehová okumplipaite ipromesakuéra, upévare che ajeroviave hese. Gracias de comentario, Cristina. Hermana Jero, por favor. Jahechakuaa ke pe rréina Seba ajépa oikuaárõ guare Salomón ifamosoha oho oviaha ajépa. Péro ha'e oikuaaségui mba'éicha rupípa iñarandu. Ha upéi oporandúpe chupe ha'e oikuaa ke Jehová omoarandu hague chupe ha upéicha rupi he'i chupe ke ombotuicha Jehovápe pórke ha'e rupi iñarandu. Así ke pe rréina ohechakuaa kuri pe Jehová ome'ẽ hague pe arandu pe rréipe, ajépa, ha upéicha ha'e ombotuicha vai chupe. Upeichaite. Gracias, mantén de comentario, Jero. Juanita, por favor, por Zoom. Bueno, siguiendo ajépa Jero comentario entre hermana Meli, capítulo 10, versículo 7 pe he'i pe reina ajépa, che resaite rupi ahecha. Ha he'i que ni a la mitã viasión oñemombe'úi chéve ra'e. Así que péa chembo'e que ñande avei ikatu oĩramo algo ndajaikuaa porãiva, jaheka, ha jahecha hag̃ua avei que ciertoha, ikatu hag̃uáicha ñamombe'u ótrope ha ikatu hag̃uáicha oikuaa avei. Péa ñanembo'e pe reina Seba ojapo va'ekue, ha'e ou, ou oconstata hesa rupi. Ha ñande ikatu avei ñamombe'u ñande rapichápe ha ikatu hag̃uáicha ajépa he'i avei había sido ndaikuaái ra'e ha ko'ág̃a ciertoite ra'e ha'e ohekávo avei pe añetegua, no? Así que iñimportanteterei ko'ã jaraha en cuenta que muchas veces ndajagueroviapái pe cosa, pero jahekava'erã, ñaconstata ñandete rupi. Gracias, comentario, Juanita. Bueno, por ahí depende comentario, hermano Cuera, aguyje enterovetépe. Aguyje hermano Ariel, ko parte avei umi hermano comentaba, ajépa ko asignación pe g̃uarã. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica oĩ Primera de Reyes, capítulo 10, el versículo 1 al 13, ha péva ojapóta ñande ñane hermano Ezequiel Fernández por Zoom avei. Ha pe rréina de Sébape oñemombe'u mba'eichaitépa Salomón ifamóso, ha upéva ombotuichaha Jehová réra. Pévare oikuaa porã hag̃ua siértopa upe oje'éva oho oporandu hag̃ua chupe umi porandu ijetu'úva. Upéi og̃uahẽ Jerusalénpe ha omoirũ chupe hetaiterei hénte iñimportánteva. Ogueru heta aséite perfumádo kaméllo ári, heta óro ha ita vera iporãitereíva. Ha pe rréina oike Salomón rendápe ha oñe'ẽ hendive opa mba'e orekóvare ipy'apýpe. Upémarõ Salomón ombohovapaite chupe umi mba'e oporandúva. Ndaipóri ni peteĩ mba'e ikatu'ỹ va'ekue ombohovái chupe pe rréi. Pe rréina de Seba ohecha mba'eichaitépa Salomón iñarandu, pe óga ha'e omopu'ã va'ekue, umi tembi'u oĩva imesápe, mba'éichapa oñemohenda umi ijofisialkuérape oguapy hag̃ua, mba'éichapa umi móso oporoservi mesápe ha mba'éichapa oñemonde porã hikuái, umi ikoperokuéra, ha umi sakrifísio ojehapýva ha'e oofreséva jepi Jehová rógape. Ohechárõ guare ko'ã mba'e, pe rréina opyta ijurujái. Upémarõ he'i pe rréipe, Siertoite ra'e la oje'e va'ekue chéve aimérõ guare che retãme, nearandu ha rehupytyha heta mba'e. Che ndagueroviái kuri umi mba'e, péro aju ha ahecha che resarupiete. Ha ni a la mitã había sido noñemombe'úi ra'e chéve ndearandueteve ningo ha hetaitereve mba'e reguereko upe oñemombe'u va'ekuégui chéve. Ovy'aiténe ne puévlo ha umi isiervokuéra siémpre oĩva nendive, ha ohendúva umi mba'e aranduete eréva. Toñemomba'eguasu nde Jára Jehovápe. Ha'e ndeguerohory rupi nemoĩ Israel trónope. Jehová ohayhu Israélpe ha siémpre ohayhúta chupe. Upévare ndeporavo regoverna hag̃ua hustísia reheve ha hekoitépe. Upéi ha'e ome'ẽ pe rréipe 4104 kílo óro, hetaiterei aséite perfumádo ha ita vera iporãitereíva. Núnka mas ndojegueruvéiva peichaite peve heta aséite perfumádo rréina de Seba ogueru haguéicha rréi Salomónpe. Hiram varkokuéra ogueru óro pe lugár héravagui Ofir. Ogueru avei Ofírgui hetaiterei madéra hérava sándalo ha ita vera iporãitereíva. Pe rréi oipuru pe madéra hérava sándalo ojapo hag̃ua rrefuérso Jehová rógape guarã ha pe rréi palásiope guarã. Avei ojapo chugui árpa ha ótro instruménto de kuérda umi opurahéivape guarã. Araka'eve ndojeguerúi ni ndojehechavéi peichagua madéra de sándalo ko'ag̃aite peve. Rréi Salomón ome'ẽ avei rréina de Sébape entéro mba'e ha'e oipota ha ojerure va'ekue chupe. Ha Salomón ipojera rupi ome'ẽ avei chupe umi mba'e ome'ẽsévape guive. Upe rire pe rréina de Seba oho jey hetãme umi isiervokuérandi. Aguyje avei hermano Ezequiel de lectura-re, iporãiterei. Pe lectura ojapóva ñane hermano, oĩ pe lección 5, he'ihápe Elee oĩhachaite. Ha péva osẽ porã ndéve hermano porque ko parte eprepara porã, ejeprepara porã va'erã, ome'ẽ sugerencia, por ejemplo, ñantende va'erã mba'érepa oñe'ẽ pe información jaleétava. Ha upevarã iñimportante jarrespeta umi signo ha signo de puntuación ha umi coma ha umi signo de pregunta jepa umi. Aguyjémante hermano reko hague en cuenta ko parte, ha avei ñande ikatúta jajapo porã avei ko parte otokáramo ñandéve, jarekóramo en cuenta ko'ã sugerencia ome'ẽva ñandéve. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, ñambo'e porãve hag̃ua, jahecháta peteĩ video, primera conversación-pe g̃uarã, ñaime enterovéva invitado ñambohovái hag̃ua umi porandu. Mba'épa nde repensa ko'ápe he'ívare? Ikatúne piko jaiko vy'ápe pára siémpre? Ndépa ere si, no, ikatu mba'e? Chéverõ g̃uarã no. Heta opensa upéicha, ha antende mba'érepa ere ijetu'úneha upéva. Yma che avei apensa va'ekue ndaikatumo'ãiha jaiko pára siémpre. Péro upéi ojehechauka chéve la Biblia oprometéva Salmo 37, 29-pe. Ápe voi oĩ, ha jajeruréta Lísape toleemi ñandéve. Salmo 37, 29 he'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Gracias, Lisa. Según ko promesa de la Biblia, mboy tiémpore oikóta umi hembiapo porãva ko yvy ape ári? Ha he'i opa ára g̃uarã. Upeichaite, la Biblia he'i ñandéve ikatuha jaiko pára siémpre. Ko'ã divúhope ojekuaaháicha jaikóta vy'ápe ha py'aguapýpe. Maitéapa ndegustave? Hum. Kóva ko divúho chegustave. Ha'ete oĩva trankílo hikuái. Bien. Pe porandu, ko primer porandu, mba'e moméntopepa ikatu pelee ha peanalisa umi texto oĩva pe parte he'ihápe, mba'éichapa upéva ou porãta ndéve? Mba'e moméntope ikatu jajapo? Hermana Débora Flores. Ha ikatu jaiporu ko parte pe rrevisítape guarã. Pero también pe persona ohendusevéramo o ohechauka oñeinteresaha ikatu avei upepete, no? Ikatu jahechauka chupe mba'éichapa ojejapo pe estudio. Upéicha. Aguyje. Hermana Mimi. Ndu, no? Entonces ya hay como peteĩ conversación pe upépe jaaprovecha jajapo pe porandu ojapoháicha la hermana, no? Ikatúpa jaiko vy'ápe para siempre. Eso, ahí está, ¿no? Bien. Jahechavemína pe video. Ndépa ere ikatuha jaguerovia la Biblia he'íva? Iporãite arãngo, pero no creo la oikóne. Che apensámi va'ekue la Biblia oprometéva peteĩ sueño reínteha. Péro a medída ke alee, ajeroviave la he'ívare. Ko folléto ojeprepara oipytyvõ hag̃ua la héntepe oikuaave hag̃ua la Biblia ha ojerovia hag̃ua hese. Ha umi mbohapy leksiónpe jatopáta umi pruéva ñanepytyvõtava upearã. Ko primera leksiónpe he'i mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Jahechamína oñondive sapy'aite. Bien. Ha pe ótro porandu katu, mba'éichapa ikatu rekambia'imi ko konversasión repredika hag̃ua reikoha rupi, por ehémplo, por teléfono térã por kárta? Mba'éicha ikatu ñakambia'imi? Hermana Jerónima. Teléfono siempre aporandu la persona-pe ikatúnepa javy'a ko tiempo-pe. Ha entonces ogueropensa upéva la gente-pe upe pregunta. Ha siempre okontesta hikuái ke ijetu'uha. Entonces upépe ikatúma ombopyenda chupe mba'épa la he'i la Biblia ha ikatuha oipytyvõ chupe la Biblia. Ha heta veces péicha osẽ porã chéve. Iporã. Aguyje. Zoom rupive oĩramo che avisa, Jolito. Sí, adelante, hermana Magda. Bueno, por ejemplo, pe ñepyrũrãngo pe kuñataĩ ohuchuka chupe pe ta'anga, oporandu chupe mba'épa ohecha. Pero ñande pe celular rupive ikatu ñamondo chupe pe imagen, no? Ha ja'e chupe misma pregunta, en vez de directamente jahechuka ñaiménamo presente, por celular ikatu jahechuka imagen rupive ha ñaporandu la misma pregunta, no? Mba'épa nde rehecha o mba'épa nde gustave. Entonces upéicha ikatu jaipuru pe imagen ikatu hag̃uáicha ñambo'éta avei. Upéicha. Aguyje avei, hermana Magda. Seguramente, ajépa entero otokáramo ñande oportunidad, jaaprovecháta taha'e ha'eháicha. Sí, por Zoom. Hermana Luisa. Ko'ápe kuri jahecha ko kuñakarai ndogueroviái. Ha entonces osegi oexplika chupe ha upe katu he'i chupe la a través del estudio ha'e ikatuha la ojerovia ha upéicha avei porque por teléfono ndaikatúi jahechuka chupe pe paraíso umíva pero la ñande jahechukárõ umi héntepe automáticamente he'i che aikose ko'ãichagua lugar-pe, che aaprendese. Así que iñimportanteterei la jaofrece chupe la estudio avei. Eso. Aguyje. Aguyje mante enterovete pene, pene comentariokuérare. Ha peteĩ hendáicha avei ikatu jaaprovecha hína ajépa pe página térã ome'ẽramo ñandéve oportunidad ikatu jambohasa chupe inúmero rupive directamente ko publicación avei. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte. Primera conversación, oĩ a cargo la hermana Natalín Barrios, ha oipytyvõta chupe la hermana Melissa Morandeira. Pe primera conversación ñañomongeta hag̃ua la gente-ndi ha emoñepyrũ hag̃ua curso bíblico pe campaña especial aja. Ñahendu chupe upéva. Mba'éichapa? Ajépa javy'aite jahechávo mba'éichapa ohuga ha ovy'a umi, umi mitãnguéra, ajépa? Sí, ciertoite la eréva. Che ahechávo che sobrinitokuérape mba'éichapa ohuga, osapukái, ovy'a hikuái ha upéva chembovy'aiterei. Ciertoite la eréva. Che réra Natalín, por ciento. Mba'éichapa nde réra? Che che réra Melissa. Melissa, un gusto. Ha mba'épa nde repensa, Melissa? Ikatúne piko jaiko vy'ápe para siempre ko yvy ape ári? Para siempre ere, chéverõ g̃uarã ijetu'u upéva oiko hag̃ua, péro máva piko oikuaáta. Gracias mante ere chéve la nde repensa haguére. Péro reikuaápa oĩ álgien oikuaa porã va'erã mba'épa mba'épa oikóta amo gotyove? Serápa? Sí, oĩ álgien. Ha jahechamína mba'épa he'i Ñandejára Biblia rupive, Salmo 37, 29. Ikatúpa relee? Sí, he'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Iporãiterei la nde lectura-re. Ha según ko profecía, mboy tiémpore oikóta umi hembiapo porãva ko yvy ape ári? Ha upépe he'i opa ára g̃uarã. Upeichaite. La Biblia he'i ñandéve ikatuha jaiko pára siémpre ko yvy ape ári. Ha pe iñimportantevéva, jaiko vy'ápe ko yvy ape ári. Ha nde mba'épa repensa? Ikatúpa jaguerovia la Biblia he'ívare? Añetehápe ndaikuaái. Peteĩ suéñonte vaicha chéve. Ha che apensa va'ekue lo mismo, no? Péro a medida que alee la Biblia, ajeroviave la he'íva, no? Ha ko folleto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre, ojeprepara oipytyvõ hag̃ua la héntepe oikuaave hag̃ua la Biblia ha ontendeve la Biblia ha ojeroviave hag̃ua hese. Ha umi mbohapy leksión oĩva upépe jatopáta umi pruéva jaguerovia hag̃ua upéva. Mba'épa nde ere ahejáramo ko folléto ha avei ahejáramo ko tarhéta? Upépe oĩ la che número de selulár. Ha nde reipotáramo remondo peteĩ mensáhe ha ikatu jajapo los arréglo jalee hag̃ua oñondive ko folléto. Bueno, oĩma, oĩ porã. Aguyje avei hermana Natalín de partere ha avei hermana Melissa-pe ndeipytyvõ haguére. Ko parte iporã jepa oñentende ko ko itéma, mba'ére? Porque oñe'ẽ peteĩ de forma muy normal o natural ja'e chupe jepa. Ha oabri peteĩ mba'e iñimportánteva, oabri peteĩ expectativa jepa. Ha upéva ñande hermana okonsegi porque ha'e omba'apo hína pe lección uno, eiporu porã, eiporu peteĩ introducción iñinteresánteva. Ha péva ohechauka, por ejemplo, pe punto dos, oñentendeva'erã mba'e rehepa reñe'ẽta. Ha nde introducción-pe ojekuaa porãva'erã mba'e rehepa reñe'ẽta ha mba'épa rehupytyse. Oñe'ẽkuri pe árare, ajépa mba'éicha mitã ovy'a. Ha justo pe tema oñe'ẽtava'ekue oñe'ẽ hína pe paraíso, en este caso Salmo, ohechauka ajépa. Ha jepe ndogueroviái pe hermana ojapo peteĩ mba'e iñimportánteva. He'i chupe que ha'e upéicha va'ekue avei. Entonces, mba'e péva omomýi? Omomýi peteĩ estudio bíblico. Inconscientemente okonsegi ha'e peteĩ estudio bíblico. Mba'ére? Porque he'i chupe ha'e upéicha hague va'ekue yma. Entonces, seguramente oexplikáta chupe mba'épa okambia va'ekue iñopinión, ajépa. Aguyje mante ereko haguére ko parte ha nde asignación. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte. Otra primera conversación, ehecha ñemongeta hag̃ua la gente-ndi, ha emoñepyrũ hag̃ua curso bíblico pe campaña especial aja. Ha upearã oipuruva'erã pe folleto Jaiko vy'ápe para siempre. Péva oĩ a cargo del hermano, en este caso el matrimonio Acosta, el hermano Miguel ha hembireko la hermana Jerónima. Buenas tardes, señora. Mba'éicha nde ka'aru. Buenas tardes. Iporã. Eh, ko'ág̃a ko roju hína ko nde barrio-pe, rojapo peteĩ visita, ajépa. Ha rogueru hína peteĩ marandu oñe'ẽva Ñandejárare. Ha akompartise nendive pe he'íva jaikónepa para siempre ko yvy ári he'i. Mba'épa nde ere? Ha che g̃uarãngo ijetu'u ko situación oikóva tuichakue jave ko yvy ape ári, medio ijetu'u la oimíva oikotaha. Ajépa, upeichaite. Así es que, pero oĩ peteĩ iñarandúva ha ha'e he'i que sí, ikatuha jaiko vy'ápe para siempre ko yvy ape ári. Upéva ojatopa hína pe este, la Biblia-pe. Oĩháme hína pe escritura de Salmo 37, 29. Ikatúramo eh, eleemi ñandéve. Bueno, hápe he'i, umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta ipype opa ára guarã. Rehechápa hína? Mba'épa he'i ñande la Biblia? Porque pe eh, Ñandejára voi oscribika va'ekue ñandéve g̃uarã. Porque la yvy ha'e ojapo ñandéve g̃uarã jaiko hag̃ua pype. Así es que, mba'ére la ko tiempo ndikatúi jaiko para siempre ajépa. Upéva. Ha bueno, jahechakuaáke ijetu'u por la situación oĩva, ajépa upévare ñapensa upéicha, pero ápe he'i que ome'ẽ pe yvy opa ára g̃uarã, así que ipromesa rupive ikatu oiko. Ajépa. Porque heta veces ñande, por ejemplo, ko'ág̃a nde ere hína, ni che ni, pero heta persona oĩ opensa upéicha avei. Hasta inclusive che aikuaa mboyve upéicha akue avei. Ha ñaporandu ajépa, ma'erãpa ha mba'érepa tantas cosas oiko ajépa. Ha la aleépe upéva che ha'e ahí che, no, no, no puede ser ha'e. Pero ko'ág̃a aikuaa porã, entonces che akompartise avei las personas-ndi. Este, ko'ã información que es cierto, la jagueru ajépa. Al propósito, areko chendive peteĩ folleto oñe'ẽ upévare. Ha he'íva hína upépe mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ. Ogueru hína cinco lección. Ha upéi otra lección he'i ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva. Ko'ã hína ore este, rovisita ja la persona ogueru ha mba'épa nde ere ág̃a otra vuelta-pe. Aju jey ág̃a che rembirekóndi ha jadesarrolla hag̃ua ko'ã información oĩva la Biblia-pe. Bueno, roha'arõta, iñimportante la he'íva, así que roha'arõta. Ko'ã horaitépe rejúva che topáta katuete. Ha mba'e diaite nde otoka porãvéta de la semana. Si el horario está bien, ko ka'arupytũ ajépa. Pero mba'e día? Bueno, normalmente aĩve sabadokue, así que ko'ã hórape ejúva che roha'arõta. Bueno, bueno, muchísimas gracias y que tengan buenas tardes. Hermano Miguel, había hermana Jerónima ko pártere. Iporã avei ko lección ajépa mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ajépa. Eh, mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Pe lección 1. Ha ñande hermano omba'apo hína ajépa pe lección 13, mba'épa upépe ohechaukákuri. Ohechauka que myesakãva'erã mba'érepa ideprovécho pe información. Ha pévango iñimportante porque péicha jajapóramo eh, pe ogajára oñebeneficia, pero péva ndaha'éi péicha péichante. Ohechauka que pevarã jajepreparava'erã ñapensa va'erã umi mba'e epensava'erã umi nerendúvare, osea mba'épa oipy'apy chupekuéra, ha ejepy'amongetava'erã eikuaa hag̃ua mba'érepa umi nerendúva mba'épa oikotevẽ upe información ha iporavo mba'épa ideprovéchota chupekuéra. Entonces jahekárã peteĩ información ha upéva ajépa ñañe'ẽ hag̃ua chupekuéra ha jahechauka chupekuéra eh, upe información mba'éichapa oipytyvõta chupekuéra. Así que aguyjémante hermano Miguel ko pártere, avei hermana Jerónimo. Ko'ág̃a jahasáta pe jaiko cristiano teéicha, Upearã poromokyre'ỹ ikatúramo ñañembo'ymi hag̃ua ha japurahéita pe cántico 80, Etante Ana ha ehecha Jehová iguenoha, basado en Salmo 34, 8. Ko'ág̃a pe siguiente tema, jaiporu jw.org, jaheka hag̃ua umi consejo ñanemoarandútava, oĩ a cargo del hermano Joel Barrios. Sapy'ánte ha akóinte ko'ã tiémpope ñaikotevẽ ajúda ñambohovái hag̃ua umi situasión ijetu'úva jahasáva, térã jatomáta jave desisión. Ñaikotevẽ ñanepytyvõva térã ñaneorientáva. La Biblia he'i voi ke en Primera Timoteo 3:1-pe ke umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota. Ha ñaime hína ko ára pahápe, ha entéro jahasa situasión ijetu'úva ha ipeligrósova. Ha sapy'ánte tekotevẽ jatoma decisiones iñimportánteva. Ha mba'éichapa ikatu ñande ñanearandu ha jadesidi porã Jehová oipotaháicha? Bueno, ikatu jaiporu hína pe jw.org jaheka hag̃ua umi konsého ñanemoarandútava. Kóva ha'e hína peteĩ tembipuru, peteĩ herramienta neporãmba jepéva. La gente oipuru jepi peteĩ buscador, ajépa, oheka hag̃ua entéro mba'e, ajépa. Pe conocido buscador, pya'e oikéma upépe ha oheka. Bueno, ñande jahekaséramo algo, jadesidi hag̃ua oĩva Biblia-pe, jaguereko avei ñande buscador, ha'éva ko página, jw.org. Ahora bien, mba'épa ikatu, mba'e consejo térã mba'e tema rehepa ikatu hína jaheka ko página-pe? Algunos oñemenciona ápe, térã avei peẽ pekomenta umi otro mba'e peneinteresáva. Ápe oñemenciona tres ikatúva hína jaheka. Mápa he'ise. Tres mba'e ikatúva jaheka. Hermana Mimi. Por ejemplo, ikatu umi tuakuéra, no? Ohecha hína pe consejo omongakuaa porã hag̃ua ifamíliape. Upépe oheka eh, consejo oĩva la Bíbliape. Muy bien, péva ha'e peteĩ hína, ajépa. Tuakuéra ko'ág̃a ijetu'u hína omongakuaa hag̃ua ifamíliape. Mba'éicha ojapo kóva osegi umi consejo bíblico? Bueno, ñanepytyvõ heta hína. Hermano Ariel. Ha mitãrusukuérape guarã avei hetaiterei téma oĩ, video, umi formato ha'ekuéra oĩ acostumbrado ohecha hag̃ua ha ikatu oipytyvõ chupekuéra osegi hag̃ua ifiel. Ahí está, upeichaite. He'i haguéicha Ariel, ajépa mitãrusukuéra ifacilve chupekuéra oheka. Oĩ acostumbrado, ajépa oheka internet-pe heta mba'e. Bueno, ikatu oipuru upe habilidad oheka hag̃ua información ko página-pe. Ambue mba'e ikatu jatopa. Sí, hermana Jerónima. Ha oĩramo peteĩ opytáva viúdo térã viúda he'i katuete oñembyasýta hína ha umi avei oĩmi konsého chupekuéra g̃uarã. Ahí está. Taha'e ha'éva umi mba'e jahasáva. Eh, hermana Gertrudis. También para los jóvenes, ¿no? Si se está poniendo a prueba su fe, también ahí en el JW pueden encontrar muchísima información y consejos o principios, ¿no? de la Biblia específicos para estas y otras situaciones. Ajépa upéicha. Muy bien, excelente. Ahora la pregunta es, mba'éichapa, che ningo ndajapokuaái, mba'éichapa ikatu ajapo hína? Bueno, ni, ani pejepy'apy, ko'ág̃a japractica'imíta, ajépa. Nepytyvõta upearã hermano Francisco, ha he'iháicha ápe, pe guía-pe, ñande jaleéta ha jahecháta avei upépe. Ñepyrũrã he'i, jaha pe página oĩva iñepyrũme, página de inicio, ñande sitio jw.org-pe. Ahí está. Bueno, jaha pe ñepyrũme ha upépe he'i ejopy he'ihápe la Biblia ombo'éva. Ha upépe osẽ ñandéve peteĩ lista. Ha reelehi va'erã pe tema nde interesavéva. Jahecha pe lístape. La Biblia okontesta ko'ã porandu, curso bíblico, ha upéi oĩ ótro. Vy'a ha py'aguapy. La hénte ajépa heta vése oñeporandu mba'éichapa ikatu jajapo ha ñande avei. Matrimonio ha familia, mitãrusukuéra, mitãnguéra. Jajerovia Ñandejárare, pe ciencia ha la Biblia, ha pe historia ha la Biblia. Avei herramienta restudia hag̃ua la Biblia. Así que ñande ikatu jaiporavo ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha jaipyguarave, jaheka información. Por ejemplo, para una reunión de familia, bueno, una, un estudio de familia, por ejemplo, matrimonio ha familia, ikatu jaguereko algunas ideas, ikatúva ñandepytyvõ. Otra sugerencia, he'i jaha biblioteca-pe. Pe ijyképe, biblioteca-pe. Upéi ejopy he'ihápe artículo oĩva ñande sitio-pe. Jaha upépe, umi artículo, ha upépe jatopa hína heta información avei. Por ejemplo, temas oñe'ẽva yvy peve. Ahí está. Experiencia omombe'úva umi testigo de Jehová. Pépe jatopáta heta experiencia. Ikatu voi ña, jatopa peteĩ experiencia peteĩ hermano ojogualéntova hína umi mba'e jahasáva. Ha upéva katuete ñanemokyre'ỹta. Peteĩ artículo iporãitereíva ha'e hína jasegi umi ojeroviáva ejemplo kuimba'e ha kuña oĩva la Biblia-pe. Entonces jahecha upépe hetaiterei siervo yma guare oĩva la Biblia-pe, mba'eichaitépa ñanembo'e hína, mba'épa ñaaprende chupekuéra. Ha pe experiencia avei la Biblia okambia chupekuéra. Iporãiterei upéva, ñandéve guarã ha avei ikatu jaiporu ñande estudio-kuérape guarã, ohecha hag̃ua mba'eichaitépa la Biblia ologra pe cambio. Sapy'ánte hikuái he'i, no, che ndaikatumo'ãi ajapo ko mba'e. Bueno, upépe jaheta heta, jahecha hetaiterei experiencia ohupytýva ko'ã mba'e. Así que avei ikatu jatopa ko, ko mba'e pe JW Library-pe. Pépe ikatu jaha biblioteca ha artículo oĩva ñande sitio-pe. Pero eh, oĩ noĩ eh, hetaiterei información oĩhápe hína pe sitio JW. Ko'ág̃a oĩ otra manera ikatuhápe ñande jaheka. Jaiporu pe lupa'i. Ajépa, oĩva yvate ha upépe jaheka umi mba'e ñande jaikuaaséva. Pépe, eheka. Por ejemplo, mitã ñemongakuaa. Cómo criar a los chicos, a los niños. Bueno, ikatu ñamoĩ upépe ha osẽpaitéta ñandéve umi información térã umi artículo oñe'ẽva upévare. Ha upépe ñande ikatu ñaanota ha upéi ñahesa'ỹjove. Avei mitãrusukuéra ha omanóramo jahayhúva. Umi tres tema jahechava'ekue, directoite jaike upépe. Ha osẽmbaitéta ñande umi tema oĩva relacionado. Ha upéi ñande jaiporavo ñandegustavéva. Upépe ñane hermano ohechakáma ñande. Pehechápa, mitãrusukuéra, mitã ñemongakuaa, mitãnguéra, oĩ video, oĩ artículo, así que hetaiterei mba'e ikatu hína jatopa. Así que ha'e peteĩ buscador ikatu ja'e chupe oguerekopaitéva. Ajépa, upépe ikatu ñande jajapo pe he'íva Proverbios 2, 3 ha 6. Jaleemína. Proverbios 2, 3 ha 6. Hatãkena ejerure jey jey ajúda ne entendído hag̃ua, ha reikuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Che ra'y, nde resegi va'erã reheka ko'ã mba'e rehekarõguáicha pláta. Resegi va'erã rejo'o rehekarõguáicha umi pláta yvyvy. Rejapóramo péicha, rentendéta mba'épa he'ise jarrespeta Jehovápe ha katuete reikuaa porãta Ñandejárape. Jehová ñanemoarandu iñe'ẽ Jehová ñanemoarandu, iñe'ẽ ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua heta mba'e, ha avei ñanediferensia hag̃ua ivaíva ha iporãva. Ápe oñekompara hína jaheka pláta yvyvy. Bueno, no es lo mismo buscar una plata con una pala que no esté afilada que con un, una retroexcavadora o algo potente. Bueno, kóva ha'e hína peteĩ tembipuru potente. Ajépa. Pya'e ikatúta jatopa pe pláta yvyvy. Jaiporúkena, che hermano-kuéra, ha katuete ñanembaretevéta hína espiritualmente. Aguyje hermano Joel, ko parte-re, hesakã porãiterei ore mba'éichapa ikatu roipuru pe sitio, a la misma vez ajépa hasta inclusive jajapo hag̃ua ñande estudio de familia. Ajépa iñimportante ko, ko aplicación jaipurukuaáramo, ajépa. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, eh, umi mba'e ideprochota congregación-pe ha oĩ che cargo-pe, ha pe itítulo he'i péicha, Mba'érepa iporã ñande equilibrado? Bueno, primeramente jahechamína pe información según el diccionario, mba'épa he'ise pe equilibrado o pe palabra equilibrado mba'éichapa odefini pe diccionario. Odefini prudente, sensato, estable y ordenado. Ha desequilibrado pa mba'e pepensa mba'éichapa odefini pe diccionario. He'i insensato, exaltado. Entonces, mba'érepa ñañe'ẽ ñande ko témare? Bueno, apóstol Pablo ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ikatupyrýva, ifamósova, ha ikatu va'ekue hetaiterei pláta ombyaty. Péro ha'e oipuru va'ekue pe equilibrio. Ha pe equilibrio oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ohecha hendápe porã heta mba'e. Por ejemplo, upévare ha'e ome'ẽ va'ekue ñande peteĩ consejo mba'épa he'ise pe equilibrio, péro jarekóramo Jehová en cuenta. Jahechamína, por favor, Primera Timoteo, capítulo 6, el versículo 8, he'i, Upéicharõ, jarekóma guive ja'umi va'erã ha ñande aorã javy'áma va'erã ko'ã mba'ére. Entonces, apóstol Pablo oreko presente Jehovápe. Ha chupe g̃uarã suficiéntema orekóramo ho'umi va'erã ha ijaorã. Ajépa okonfia rupi Jehováre mba'eichaitépa ha'e ome'ẽ pe konsého. Péro mba'érepa he'i péicha apóstol Pablo? Pórke ko sistéma oĩ preparádo siémpre jajogua hag̃ua heta mba'e. Péva ymaite guive péicha ha ko'ág̃a peve péicha. Por ehémplo, heta hénte ohecha umi prográma o dokumentál ohechaukahápe umi persóna famóso, oreko heta kósa luhósa. Entónse mba'e oinsentiva la persónape? Oiko hag̃ua ha'ekuéra upéicha avei. Ha ha'etévaicha ha'ekuéra oiko porãitereíva, ovy'aitereíva. Péro ohechaukáramo umi dokumentál la 24 óra la ivída, ndaha'éi upéicha. Ha'ekuéra al kontrário oñemomombyry la héntegui, ha'ekuéra okañyse la héntegui pórke ha'ekuéra oipota liverta. Ha'ekuéra ndorekói tiémpo ha hasta inklusíve oñemomombyry ha'ekuéra Ñandejáragui. Ha ha'ekuéra umi persóna ohecháva ko'ã mba'e oñeha'ã oiko se ha'ekuéraicha. Ha upéicha rupi ha'ekuéra oñeha'ã ifamosose, iplatase, ha péicha ha'ekuéra mombyryeterei operde. Ñapensamína sapy'ami, upéicha oiko apóstol Pablo oipota ra'e ñande jaiko asy? Upéiko he'ise la equilibrio? No. Jahechamína chendive, por favor, Proverbio capítulo 30, el versículo 8 ha 9. Che pytyvõ pono amo ambotavy che ñe'ẽ rupive ni che japu. Ani reme'ẽ chéve riqueza ni mboriahu, pe tembi'u aikotevẽvante eme'ẽ chéve. Ani ág̃a che ryvãtãramo ronega ha aiko ha'e upérupi, Máva piko aipo Jehová? Ani reheja che mboriahu ha upéi aiko amonda ha amongy'a nde réra. Entonces, jahecha ápe apóstol Pablo nde'iséi hague jaiko asy va'erãha, sino ko texto ohechauka ñandéve oiméramo ijetu'u ñanendive ñamba'apo'imi va'erã ñambyaty hag̃ua ikatu hag̃uáicha jakuri ñane necesidad. Pero oiméramo jarekóma ñañeha'ã va'erã ñapensa Jehováre, ani ág̃a ñambyaty rasa ha upéi he'iháicha pe versículo 9, Máva piko aipo Jehová? Mba'éichapa ikatu oiko ñanderehe? Bueno, a veces ikatu literalmente ndaja'éi máva piko Jehová. Péro umi kósa jajapóva rupive ikatu jahechauka upéva. Por ejemplo, hebréope ñanemokyre'ỹ ajépa ani hag̃ua japerdéti programa espiritual. Ha oiméramo japerde hína ñambyaty hag̃ua umi mba'erepy, upéicharõ Eiméke seguro ereháina nde, máva piko oipo Jehová. Ajépa ijastuto ko sistema, mba'éichapa oenvolve ha odisfrasa ñandehegui pe situación. Ha jahechamína, por ejemplo, ñande ja'e jaadoraha Jehovápe, péro oiméramo upéva pe situación-pe ja'a. Jahechamína mba'épa he'i Efesios capítulo 5, el versículo 5. Upépe he'i, Pórke peẽ peikuaa porã ko'ã mba'e añetehápe pentende porãiterei voi, ni peteĩ heko vaíva, heko ky'áva, ni umi hénte siémpre oipota potavéva ndoikemo'ãi Ñandejára Rréinope Cristo ogovernahápe. Entonces, péa ha'e peteĩ advertencia ijeipohýiva. Mba'érepa? Porque ikatu hína ñande ñeme'ỹre en cuenta, entre paréntesis oĩki, ajépa idolatría. Ñaimo'ã'ỹre umi mba'e ñambyatýva rapykuéri jaikoha péva ookupa ñande Jehová lugar. Ha péva ivaieterei ñandéve g̃uarã porque nañeñebeneficiamo'ãi Jesús sacrificio-gui ni pe isãimbyhy pe igobierno ko yvy ape ári. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo? Bueno, Jesús ome'ẽ la, la clave. Jahechamína por favor, Mateo capítulo 6, el versículo 33. Pépe oĩ la clave. Por ejemplo, pe versículo 20 en adelante jahecha mba'éichapa Jesús he'i va'ekue umi guyra'i mba'éichapa oiko ho'u va'erã, umi lirio del campo mba'éichapa oñemonde porã. Ajépa? Ha umi arapykuéri aje jaiko heta a veces ñembyaty hag̃ua. Pero, en este caso pe versículo 30-pe Jesús he'i, Pemotenondememe Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Bueno, péva la Jesús he'i va'ekue. Mba'éicha ñande ikatu ñamotenonde la Ñandejára Rréino? Primer lugar, ñakonfia va'erã Jehováre. Mba'épa péva he'ise? Jehová he'ívo peteĩ kósa ha nañantende porãi, jaheka va'erã informasión ñantende va'erã, upéicha ñakonfiáta Jehováre. Porque no es lo mismo Oikómapa nderehe alguna vez? Oje'e ndéve embohasamína chéve tal cosa ha nañahendu porãi ha péape eho. Eho amoite ha upéi mba'e piko la oje'ore'akue chéve. Entonces, ñakonfia hag̃ua Jehováre tekotevẽ jastudia porã. Ñantende va'erã mba'érepa Jehová ojore ñande peteĩ mba'e. Ñantendéramo, ifacilvéta ñande ñaneñe'ẽrendu hag̃ua chupe ha ñakonfia hag̃ua hese. Ha segundo, jahechauka va'erã umi méta, umi tiempo jaiporúva ñamomba'eseha Jehovápe. Jahechamína peteĩ ejemplo. Peteĩ experiencia pe anotaséramo el año 2015, 9 de 9, 15, o sea, sería 15 de septiembre, osẽ peteĩ experiencia. Peteĩ hermano ontende porã hag̃ua, oconfia hag̃ua Jehováre, ohechauka peteĩ experiencia. Peteĩ hermano Michael héra testigo de Jehová, ha'e ohayhu Jehovápe ha oconfia hese. Ha ohechauka, ha'e siempre ideseo va'ekue oipytyvõ oĩhápe necesidad michĩ'i guive. Bueno, nog̃uahẽi chupe la iméta, pero ha iguálnte oreko pe deseo. Upéi omenda, oreko ifamilia, ha he, oreko mi, mokõi mitã. Ha upe ideseo nunca ndoguéi. Upéi ha'e mba'e ojapo? Siempre olee umi artículo oñe'ẽva jepa pe predicación en el extranjero, ifamiliakuérandi. Ha mba'épa ojapo? Omokyre'ỹ chupekuéra ogueraha hag̃ua peteĩ vida más sencilla. Upéi ha'ekuéra mba'e pe hermano oreko peteĩ negocio, negocio de limpieza teĩ, ha ovende ha'e hóga primero, de a poquito. Ndaha'éiko ñakonfia Jehováre oho ajépa upéi nome'ẽi pulmón, no. Ovende hóga ha ova peteĩ departamento-pe. Upéi bien mba'e ojapo, omomichĩve inegocio ha oñeha'ã omaneja por internet. Entonces ha ogana tiempo oho. Ha upéi al final ova pe otro país-pe ha dos años oservi haguépe Michael omombe'u ñandéve. Ciertoite la Mateo 6:33 he'íva, mba'evete nofaltaiha. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte. Estudio Bíblico de Congregación, oĩ a cargo del hermano Francisco. Gracias. Ñaime enterove invitado, ña ñane comentario rupive, ñaiméramo Zoom-pe, marnito virtual. Pépe rohecháta katuete. Ha ápe katu jaaprovechapaitéta. Ñanemandu'áke ñahesa'ỹijóma heta mba'e kóa ko parte de ñahesa'ỹijo, kóa ko lección 18-gui. Mávapa umi cristiano tee? Pe semana pasada jahechákuri mba'éichapa eh, peẽ pesegíramo pejapo che ha'éva peẽ añetehápe che discípulo hína. Penemandu'ápa ko frase-re? Péva oĩkuri Juan 8:31-pe. Pe'ã una de las tantas cosas jahechava'ekue pe semana pasada. Pero ko semánape jahecháta hetave pe icontinuación. Mba, jahechamína peteĩ video primero que nada. Péva pe lección 6 pe japytákuri. Jahechamína pe video ha ñaanalisa péva upéi. Ahejárõ guare pe rrelihión añedecepcionaite va'ekue, pórke che ajeroviase va'ekue. Ahejárõ guare pe rrelihión añedecepcionaite va'ekue, pórke che ajeroviase va'ekue Ñandejárare. Ajeroviaseterei hese. Moõ reime, chéngo rotopasénte kuri. Apensa che rejerei hague. Arekórõ guare seis áño, che tavyete va'ekue anohẽse umi fóto. Upérõ areko va'ekue che priméra kámara fotográfika. Aaprovecha anohẽ hag̃ua umi fóto oprováva mba'eichaitépa iporã la vída. Che túa ikalidaiterei va'ekue ha ojepokuaa siémpre oipytyvõ la héntepe. Mama katu ontende hapichápe, siémpre oñemoĩ umi ótro lugárpe. Iñehemplokuéra opoko cherehe. Ha apensa mba'épa la ikatúva ajapo aipytyvõ porãve hag̃ua umi héntepe. Ha adesidi oiko chehegui pa'i, pórke apensa ha'ekuéra orekoha hetave oportunida oipytyvõ hag̃ua la héntepe. Vuéno, akumplírõ guare 18 áño, aha astudia pe semináriope oiko hag̃ua chehegui pa'i. Upépe ahecha ha'ekuéra ojapoha la kósa ojapógui va'erã reínte, por ovligasión. Upéva chembopochy ha aheja la che estúdio. Ndaha'eiete voi la apensa haguéicha. Unos kuánto áño haguépe aha amba'apo Estados Unídospe kómo konsehéro peteĩ monastériope. Pépe oñepytyvõ umi pa'i ha'éva alkoólikope. Ko'ýte akonfirma de ke la rrelihión desastreha. Pórke upépe kómo si náda oñemo'ã umi pa'i hembiapo vaívape. Opytapánte en sekréto. Añandu tóda la vída ojegueroviaka hague chéve peteĩ japu. Pémarõ añepyrũ ainvestiga diferénte rrelihión. Atantea pe budismo zen, budismo tibetano, péro ndaipóri mba'eve. Mba'evete voi. Ha ha'e, Vuéno, ja opáma. Aju ningo añeamargaite, che arhél ha che pochyháre aiko. Ha'ete la vida che traiciona va'ekue. Umi fóto anohẽvare ahechakuaa mba'éichapa añeñandu. Anohẽ fóto umi edificio térã ótra kósape, anohẽ rangue umi héntepe. Chéngo profesór de psicología. Ha la che objetivo hína aipytyvõ che estudiantekuérape opensa hag̃ua ijeheguiete, ani oguerovia la oje'énteva chupekuéra. Péa ajapóramo akumplíma la che objetivo. Ndacha'eiete voi umi organisasión oúvare ijapu la héntepe. Ere eréa ningo che astudia porã, péro añandu ofaltaha chéve álgo. Tom he'írõ guare chéve oestudiaseha la Biblia chendive, primerorã akyhyje'i kuri, pórke ha'e ijestúdio porã, ha'e peteĩ profesór universidápe, avei ha'e psicólogo, legálmente peteĩ desafío chéve g̃uarã. Areko peteĩ cuaderno lleno de pregunta. Ha'e oguapy che ykére ha he'i che erekópa alguna pregunta. Si, ko'ápe oĩ. Mba'e ojejapo oĩ jave oavusáva umi mitãre? Ha pe pláta? Máva okontrola? Ojesupervisa piko? Ha ahechakuaa ke siémpre okontestaha chéve la Biblia rupive. Upépe akambiaite la apensa lája, pórke nde'íri chéve mba'épa opensa peteĩ persóna o peteĩ organisasión, síno Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Astudia rupi la Biblia oiko chehegui ótra personaite. Avy'a ha isentído la che rekove. Chegustaiterei ke kongregasiónpe oĩ persóna de diferénte rrása ha diferénte nasionalida. Ahechakuaa ke amo ipahápe entéro jajojogua. Ko'ág̃a umi fóto anohẽva idiferentete, oĩma hetave hénte. Japerdéramo la esperánsa, nahembyvéima ñandéve mba'eve. Péro la Biblia rupive ikatu ñantende mba'érepa jasufri, mba'érepa umi hénte omano. Ñaaprende oĩha peteĩ esperánsa iporãitereíva ko múndope g̃uarã. Jarekóvo Ñandejára amista, pe okrea va'ekue ko univérso, upéa ome'ẽ ñandéve esperánsa. Chegustaiterei la aaprendéva la Bíbliagui. Káda día voi alee ha ikatu ajerovia la aaprendévare, pórke aikuaa ha'eha la verda. Ajépa iporãite ko video. Ha pe iporãháicha avei heta mba'e ohechauka ñandéve. Ko ñandéve ikatúva ñanepytyvõ ko tiémpope. Ha mba'éichapa oipytyvõ ñane hermano-pe, no? Mba'épa okonvense Tómpe otopa hag̃ua Mba'épa okonvense Tómpe otopa hague pe rrelihión verdadéra? Péva pe primer porandu jahecha okorrespondéva ñande ko vidéo. Mba'épa peẽ peje? Mba'épa la okonvenséva chupe? Hermana Natalín. Ha entéro umi porandu ha'e oguerekóva pe ermáno ombohovái Biblia rupive, así ke ha'e ohecha mba'éichapa Ñandejára ombohovái chupe. Ajépa, oiméne ovy'aite ñane hermano primerorã katuete he'i medio ko kyhyje lento he'i, pero oiméne ovy'aite ra'e jotopa tĩ estudio peichagua. Ajépa? Ohechaukaháicha pe vidéo, mba'épa Tom ou va'ekue opensa ndotopamo'ãiha pe rrelihión verdadéra? Mba'érepa ha'e ou opensa ko'ág̃a péva? Eh, hermana Cristina. Porque Tom eh, oipytyvõse eh, la héntepe, upévare eh, oheka peteĩ religión, no? Católica primero. Pero eh, vio que umi líder religioso ndojapóiva la Biblia he'íva. Un desastre, dice, ¿no? La religión. Upévare oheka otra religión, oho budismo, avei este, fue, buscó budismo avei. Entonces opensa que ndaipóri religión verdadera. Aguyje, mba'émapa jahechave avei ko vidéope? Hermana Jerónima. Aguyje. Ajépa heta oheka ñane hermano. Por lo visto heta tiempo ohasa upéicha. Imitã guive ikakuaa peve. Hermano Javier. Sí, ha omyesakãháicha ko video, no? Ha'e oñeñandu eh, decepcionado. Entonces la eh, ou ko'ág̃a naisentidoive chupe la eh, umi religión ha eh, entero umi otra cosa avei, no? Upévare eh, ha'e ko'ág̃a eh, ndohekavéi, no? Sino que opyta péicha ha upe rire jahecháta jahecha mba'éichapa opa hague. Ajépa. Aguyje. Mba'érepa ko'ág̃a oĩ segúro otopa hague pe rrelihión añetehápe ojapóva Jesús he'íva? Mba'épa ña mba'e enseñánzapa ohecha ome'ẽ ñandéve? Hermana Mimi. Jahecha que ha'e oguereko va'ekue heta porandu, no? Pero entéro okontestáva chupe eh, omohesakã chupe la Biblia rupive. Upévare ha'e ojerovia, upévare oĩ seguro. Aguyje. Zoom-pe ahecha oĩha hína alguno. Hermana Magda. Peteĩ mba'e oĩ porãitereíva ha'e ohecha que pe oho jave oñereuni pe salón-pe, ohecha gente de diferente etnia, ¿no? Por ejemplo, distinto idioma, hũva, imorotĩva, de otro país gua. Entonces he'i que upépe ndaipóri diferencia ha'e ohechaháicha otro lugar-pe. Entonces ha'e he'i que upéva la ha'e oipota, porque ha'e ohayhu la gente-pe. Ha ohecha que upépe ojoayhupa enterovetéva. Ajépa upeichaite. Jahechami. Hermana Nancy. Sí, ha avei pe hermano he'íkuri que upéi isentido chupe la hekove he'i. ¿Se escucha? Sí, oñehendu. Ah, bueno, he'íkuri isentido hague chupe la hekove ko'ág̃a ha'e ovy'a he'i. Ha igustoiterei chupe olee la Biblia. Entonces ha'e upépe oĩ convencido de que otopa hague pe religión verdadera. Upéicha. Aguyjémante. Ajépa heta mba'e ñaaprende kóa ko vidéogui. Péro mba'e iñimportantevéva umi mba'e ja'éva térã umi mba'e jajapóva. Jahekamína la Biblia, jahekamína chendive Mateo capítulo 7, versículo 21. Ha mávapa oleese ñandéve kóa ko texto? Eh, hermano Ariel. Oĩ dos upépe, así que... Señor, Señor, oikéta pe Rréino yvagapeguápe, síno umi ojapóva che Ru yvagapegua rembipota añoite oikéta. Aguyje. Ha según ko texto, mba'e mba'épa iñimportanteve Jesúspe g̃uarã? Ja'e jajeroviaha hese térãpa jahechauka upéva jajapóva rupive? Mba'épa peẽ peje? Hermana Rosana. Iñimportanteve jahechauka hag̃ua ke umi mba'e jajapóva ke jahayhu chupe, no? Porque ko texto he'i ke naentero he'íva chupe Señor, Señor oikéta pe Reino yvagapegua, no? Ko'ã tiémpope jahecha, por ejemplo, heta cartel, sticker, no? He'i ke che ahayhu Jesúspe, pero jahecháramo mba'éichapa oiko umi hénte, jahecha ke ndosegíri umi mba'e Jesús ombo'e va'ekue. Aguyje, upeichaite. Mba'e mápa jaha ñanembo'eve kua ko texto? Mba'épa peẽ peje? Eh, hermana Luisa. Ha'e okomprova porque ha'e oajudase umi héntepe kuri ha oho oike umi paihápe ha oñedecepciona vaieterei. Entonces, upépe oñekumpli hína kóa ko Mateo 7:21 pegua, que naentero he'íva Señor, Señor, ikatutaha oike pe Reino de los Cielos-pe, porque umía he'i una cosa pero ojapo otra cosa. Bien. Hermana Juanita. Tiko opyta nde po. No, no, no. Ahí, acá estoy. Bueno, chéngo ajépa ndépe che atopáva iporã pe otopárõ guare pe hermano testigo-re, no? He'i chupe pe hermano erekópa algunas preguntas. Ha ha'e he'i que sí areko, areko atýra, no? La pregunta. Japo chupe la pregunta ha jahecha que pe hermano okontesta chupe la Biblia rupive. Ndaha'éi jejejejénte, no? Así que upéicha ha'e ou otoma confianza ha por lo visto upéicha oñepyrũ ha upéi katu oiko chugui ñane hermano. Así que pe ñane hermano testigo otopa va'ekue ha'e ohechauka chupe que peaha ha'e la añetegua ha ikatuha hína upéva kuri la okambia chupe la hekove. Aguyje. Hermana Melissa. 21-pe Jesús ome'ẽ la clave, ajépa ha'e he'i umi ojapóva che Ru yvagapegua rembipota oikéta pe Rréinope. Upéicha. Así que ha'e ohechaukaháicha iñimportanteterei jaikuaa la Biblia he'íva, péro avei iñimportánte ñamoĩ en práctica umi kristiáno tee ojapo Jehová rembipota. Ajépa upéicha, upeichaite, aguyjémante. Ha upéva la ohechakuaáva Tom, ñane hermano, ha mientras upéva oñemoag̃ui Jehováre, prácticamente, pocas palabras-pe. Ko'ág̃a jahe, ha'ekuéra, ko'ág̃a pe punto 7, ha'ekuéra ojohayhu. Siértopa umi kristiáno oĩha dispuésto oapeligrávo hekove jepe iñermanokuéra rehehápe? Mba'épa peẽ peje? Ndépa reiméne dispuésto? Jahechamína ko vidéo. Mukhaedwe woterewo unabuka. Oñeanunsia rire ojeproiviha umi Testígogui hembiapo Maláuipe, oparupiete pe paíspe oñepyrũ ojepersegi ermanokuérape. The truth is this, that people who call themselves Jehovah's Witness are not Jehovah's Witness at all. They are the devil's witness. Ha ndopartisipaséi rupi hikuái polítikape, ojehapy chuguikuéra hóga ha ojepe'apa chuguikuéra ikokue oñotỹháme avati. Upe tiémpope, Betel omondókuri ermáno Johánsonpe ovisita hag̃ua heta lugár ko tetãme. Ha ivisíta omokyre'ỹetereíkuri umi ermáno ombohováivape ko situasión ijetu'uetéva. Hembireko hérava Linda he'i chupe ani hag̃ua oho ha'eño umi visítape ha oheka hag̃ua peteĩ ohovarã hendive. He'i chupe che ikatuha amoirũ jepi chupe. Ha'e he'íkuri upéa iménape pórke okyhyje ojehúrõ guarã chupe álgo. Rohórõ guare rokrusa hag̃ua pe rrío peteĩ válsape, mokõi soldádo he'i ermáno Johánsonpe osẽ hag̃ua oñembo'y pe kamionéta renondépe. Ha'ekuéra he'i chéve, Nde ikatu rekrusa, péro rojukaraẽta kóvape. La Biblia ningo he'i, Ndaipóri mborayhu tuichavéva kóvagui, ñame'ẽ ñande rekove ñane amigokuéra rehehápe. Upévare ha'e chupekuéra, Chejukána chéve hekovia, ha'e ningo ndojapói mba'eve ivaíva. Sinceramente upe moméntope ni napensái kuri ikatuha ajapo upéva. Che añembo'ýntema ermáno Johansson renondépe ani hag̃ua umi soldádo ojapi chupe. Tuichaiterei orepytyvõ pe ñembo'e. Pórke ore ropensa kuri ha'ekuéra orelastimataha, péro amo ipahápe okambiaite hikuái ha ndojapói mba'eve orerehe. Upéi ermáno Johansson chesalva avei chéve, pórke pe tapére orejoko unos kuánto mitãrusu ha ojerure oréve umi tarhéta oñeme'ẽva umi oikévape polítikape. Ha ndarekói rupi chejukáta kuri hikuái. Upémarõ ermáno Johansson oñemoĩ oaselera la kamionéta. Igustoiterei jahecha mba'éichapa Jehová osalva hetaiterei hendáicha ipuévlope. Eliseo he'i va'ekue, Hetave umi oĩva ñanendive umi oĩvagui ñane kóntrape. Amo ipahápe Jehová siémpre osalváta ipuévlope. Upévare amokyre'ỹ umi ermáno oĩvape ojeproivihápe ñane rembiapo osegi hag̃ua ifiél ha tojerovia Jehováre, pórke ha'e araka'eve nañanderejamo'ãi. Aguyje. Ajépa heta mba'e ñaaprende avei kóa ko vidéogui. Según pe vidéo, mba'e mba'épa omomýi ermáno Lloydpe oapeligra hag̃ua hekove ikatu hag̃uáicha osalva ermáno Johansson-pe? Mba'épa peẽ peje? Hermana, no, ya, cambié. Hermano Joel. Ha jahechaháicha ha'e pe mborayhu, ajépa, porque ha'e he'i que ni noñeme'ẽi en cuenta pe ojapóva, ajépa, orreacciona ha'e peteĩ, porque oñandu pe mborayhu iñermánore ha oĩ dispuesto ome'ẽ hekove iñermano rehehápe. Aguyje, ajépa pechite. Rejapónepa péva nde? Hermana Clorinda. Jahecha que pe hermano ohose va'ekue ha'eño, no? Pero hembireko ojerure chupe ani hag̃ua oho porque ha'e okyhyje va'ekue ojapóramo chupe algo. Ha upépe ha'e oñekonvense ogueraha hag̃ua ko hermano-pe. Ajépa upeichaite. Pero epensami, orekópa resultado pe ñane hermano ko'ág̃a ojapeligra pe pe iñermánore? Orekópa peteĩ resultado positivo? Hermana Jerónimo. oguereko hikuái porque justamente oñembo'e hikuái Jehovápe ha enseguida umi militar ja'éma umi soldado ohendu hikuái Ñandejára ñe'ẽ pe barco-pe, así que oreko hikuái resultado final. Aguyje. Zoom-pe. Hermana Mirta. Avei ha'ekuéra oreko pe fe Jehováre, ke upévagui ha'e oreko rupi pe fe ha pe amor oreko pe iñermánore ai oayuda chupe. Ajépa upeichaite. Ha péva se ve que oike umi soldado py'apypekuéra porque ndojapi chupekuéra, porque ikatu igual ndojapi. Pero ndojapói hikuái. Sin embargo, ohendu. Ndépa ere pe ojapóva ohechauka hague ha'eha cristiano tee, pe ojapóva ñane hermano? Mba'épa nde, mba'épa peẽ pepe jepéva, hermana Débora? Sí, katuete, no? Ko hermano ha umi cristiano ohechauka pe mborayhu. Jehová voi ha'e mborayhu, así que ñande avei ñañeha'ãva'erã jahechauka. Ha avei jerovia, no? Porque ko hermano jerovia mbaite Jehovápe, ha'e ikatuha osalva chupekuéra heta hendáicha. Ha ko kásope oiporu entre ellas, no? Oñopytyvõ haguéicha. Aguyje. Hermano Ariel. Ha cristiano he'ise osegiha los pasos de Cristo, ajépa, ha Jesucristo oĩ voi dispuesto ojapeligrávo ha ome'ẽvo hekove la iñamigokuéra rehehápe. Así que kóva ko hermano ohechauka ojaposeha las cosas que Jesucristo ojapo haguéicha. Upeichaite. Osegi Jesús ejemplo. Péva la ojapo ñane hermano. Ha péva ohechauka ñandéve ñande avei jasegi mante avei Jesús ejemplo. Hermano Joel. Iporãiterei upéva ajépa ñande avei jajepy'amongeta ha ko'ág̃ama voi jajapo upéva, ajépa jahechauka jahayhuha ñane hermano, jahayhuha ñane hermanokuérape. Ha siempre ñañeha'ã ñaime porã hendivekuéra, oiméramo jaguereko peteĩ joavymi pya'e ñasolusiona, porque ñaikotevẽta hína ojoehegui. Amáke hi'ag̃uive hína oho pe arapaha, pe fin, ñande ñaikotevẽta ñane hermanokuérare ha jahechauka akóinte pe mborayhu ojupe. Upeichaite. Jahekamína chendive ko'ág̃a ko texto. Juan capítulo 13, versículos 34, 35. Mávapa oleese ñandéve? Hermana Natalín. Ame'ẽ peẽme peteĩ mandamiénto pyahu, pejoayhuva'erã. Che pohayhuhaguéicha, peẽ pejoayhuva'erã avei. Peẽ pejoayhúramo, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Aguyje. Ha según kóva ko texto, mba'éichapa umi kristiáno tee térã Jesús disípulo otrata va'erã umi hénte ótro paisguápe térã ipire kolór diferéntevape? Hermana Kiara. Otrata va'erã opavavépe peteĩcha ha jahechauka chupekuéra mborayhu. Ah, upeichaite. Mba'e máva, mba'éicha ohechaukave va'erã avei? Oĩvépa otra cosa? Mba'épa peẽ peje? Heta hendáicha oĩ, no? Ikatu jahechauka jahayhuha ñane hermanokuérape. Hermana Juanita. Ha Jesús ngo ohechauka va'ekue ñande pe mborayhu tuichavéva, no? Ome'ẽ pe hekovemi ñande, ñande rehehápe, así que ha'éngo he'i ñande pejoayhu che pohayhu haguéicha. Ha ndajahupytýiramo jepe chupe pe mborayhu jarekóva ñañeha'ãmbaite jahechauka pe cualidad porãite ha'e orekóva, no? Ñande jajoayhu rupive avei. Ha péva odemostráta cualquiera-pe que ñande ha'eha cristiano tee péicha jaikóramo. Oije, hermana Natalín. Ore, por ejemplo, ko'ág̃a roime peteĩ congregación de habla guaraní, no? Ha sapy'ánte ijetu'úramo jepe ñañe'ẽ hag̃ua ha ñañe'ẽ vai vai, eh, jahechauka pe mborayhu, no? Porque Jehová oipota upéva. Upeichaite. Así que cada esfuerzo ñañeha'ã jajapo, pe ohechauka hína ñande ha'eha Jesús discípulo. Así que ñañeha'ãmbaitékena, hermano. Ko tiémpope ikatu jajapo péicha. Quizá ko'ág̃a ko moméntope ndajajapeligrái. Ko'ag̃aitéramo. Péro ikatu ñaipytyvõ ñane hermanokuérape ha jahechauka jahayhuha chupekuéra. Mba'éichapa ojapóta hikuái upéva oiko jave guerra? Térã mba'éichapa jajapóta jahechaukáta jahayhuha ñande rapichakuérape oikóramo ko'ã mba'e ivaiete? Mba'épa peẽ peje? Hermana Jerónima. Ha jahechakuaákuri upe umi hermano ojapova'ekue umi Ucrania-pe oikóva jajépa oho oñemoĩ hikuái pe frontera-pe ha omoĩ hikuái JW porque ikatu noñe'ẽi pe idioma-pe ajépa hikuái. Entonces omoĩ JW y mi hermano oúva Ucrania ohechakuaaha hag̃ua hikuái ha'ekuéra hermanoha ha ikatu ñande upéicha jajapo la oiko jave peteĩ sarambi. Oje. Mba'e, mba'épa peẽ peje? Mba'e máva peje? Hermana Natalín. Ah, ndaikatúiramo jajapo algo físicamente, por ejemplo, con los hermanos de Ucrania o de Rusia, ikatu ñañembo'e chupekuéra, no? Ikatu jajerure Jehovápe toipytyvõ chupekuéra, eh, oñemombarete hag̃ua chupekuéra. Ajépa? Péva ha'e la mejor oportunidad jaguerekóva. Péro ndaha'éi voi upévante. Heta mba'éma ñaaprende ko ko'ág̃a peve. Péro ko'ág̃a justo oĩramo he'i ndéve, péro entéro cristiano ningo oadora el mismo Diospe. Noimportái mba'e noimportái mba'e religión peguápa. Mba'épa nde eréta? Mba'e téxtopa ikatu rehechauka chupe opilla hag̃ua mávapa hína umi cristiano tee? Mba'épa peẽ peje? Hermana Clorinda. Ha jahechauka chupekuéra he'iháicha ko'ápe Juan 13, 34, 35, miembro oguerekóva mborayhu ha ohayhúva hapichápe ha no ndojapói diferencia otro color haguépe. Aguyje. Iporã ne comentario che hermano. En resumen, umi cristiano tee ojapo la Biblia ombo'éva, ohechauka ojohayhu añeteha ha opredika pe añetegua oĩva la Bíbliape. Péicha va'erã ñande. Moõguipa oguenohẽ umi cristiano tee umi mba'e ogueroviáva? Mba'épa peẽ peje? Eh, Santi. Es la Biblia. Upeichaite, de la Biblia, upégui ñanohẽ. Mba'e kualidápa ohechauka va'erã principalmente umi cristiano tee? Hermana Kiara. Pe kualida principal ha distintiva oreko umi cristiano tee ha'e hína pe mborayhu. Ajépa, pocas palabras, directo, ojohayhu va'erã. Ha mba'e responsabilidápa oguereko umi cristiano tee ko'ág̃a? Mba'e, mba'e responsabilidápa jaguereko? Hermano Juan Javier. Sí, ha ñaiméva dispuesto, no? Jajesacrificávo taha'e ñane hermano eh, rehehápe, no? Porque ohechakuaaháicha pe mborayhu upéva ñanemomýi katu hag̃uáicha jajapo oimeraẽ mba'e. Upévare siempre eh, ñamombaretéva pe mborayhu ikatu hag̃uáicha otoka vove ñandéve, upéva la ñanemomýitava ja'atua hag̃ua, no? Ñande hermano favorpe. Ajépa upeichaite. Gracias mande, aguyjéma enterovetéve pene comentariokuérare. Name'ẽi guive peẽme, ótrope katuete. Aguyje hermano Francisco ko pártere iporãiterei. Oñendende porãiterei. Aguyje mandi enterovéva umi oparticipávape ajépa. Ko'ág̃a eh, jajapomína pe repaso, mba'épa ñaaprende ko este día. Jahecha haguéicha pe primera parte, ñaaprende kuri ajépa iñimportantetereiha eh, ñamomba'eguasu Jehovápe. Ajépa. Ha jahecha voi kuri pe ta'angápe, mba'éichapa pe hermana, ajépa omomba'eguasu hína ajépa Jehovápe. Ha ohechaka kuri mokõi hendáicha, jajapo umi mba'e Jesús ombo'e va'ekue ha ñañeha'ãmbaite ñasegi iñehémplo, ajépa jaaprovechapaite pe oportunida jarekóva. Ha segundo, japredika umi héntepe ñakomparti hag̃ua hendive pe arandu oúva Jehovágui. Entonces pe miedo o a veces pe vergüenza ajépa jaipe'a ñandejehegui. Upéicha ikatu hag̃uáicha ñakomparti umi persónandi umi mba'e ñaaprendéva Jehovágui. Avei jahechákuri pe tema estudiantil, mi hermanakuéra mba'éichapa ajépa ohechuka ñandéve, mba'éichapa ikatu ñamoñepyrũ pe curso bíblico ha mba'éichapa ikatu jaipuru pe folleto. Eh, jahechákuri pe Jaiko Cristiano teéicha, jaiporu pe jw.org, umi consejo ñanemoarandúva, ha jahechauka ñande ñane hermano, hasta inclusive ikatuha jaipuru, ajépa jajapo hag̃ua ñande estudio de familia. Ajépa. Ha ñamohu'ã hag̃ua pe estudio libro jahecha pe congregación-pe, mba'éichapa umi hermano-kuéra, ajépa pe primero, pe video, jahecha mba'éichapa oheka la verdad. Heta ostudia. Ha che momandu'a che kásore, che Paraguáipe nunca ndojepredikái chéve. 21 áñope aju ápe, ha upéicha avei. Mboy libro ostudia pe hermano, nunca ndojetopái peteĩ testígonte. Ajépa iñimportante jasegi. Ha pe otro video ohechauka ajépa oĩ hag̃ua dispuesto ome'ẽramo hekove. Ajépa. Mba'eichaitépa ñanembo'e ko libro. Mba'épa ñaaprendéta pe otra semana? Bueno, pe otra semana ñaaprendéta ajépa que Salomón eh, iñarandúramo jepe ou ojerovia ijehe ha ojapo ajépa ojeháicha Argentina metió la pata. Entonces, mba'éichapa umi mitãrusukuéra, umi omentaséva, eh, mba'éicha ikatu oaprende? Bueno, ha'ekuéra orekóta pe privilegio ñande mitãrusukuéra oĩva Jehová organización-pe, eh, ajépa oheka hag̃ua, oiporavo porã hag̃ua iménarã, mávarepa omendáta, ajépa. Ha jahecháta tema estudiantil ñamokyre'ỹ ñande hermanokuérape, siempre ojeprepara porã hag̃ua, péicha jadisfruta hag̃ua ajépa mi banquete espiritual. Ha por último, jaiko hag̃ua cristiano teéicha, jarekóta un par de video, análisis con el auditorio, ohechaukáta mba'éichapa ikatu mitãrusukuéra olehi porã eh, ajépa iñirũrã oikove pukukue aja. Ohechauka mba'e comportamiento-pa orekova'erã, mba'éichapa ohayhu Jehovápe, ha peteĩ parte omyesakã chupekuéra ndaha'éi ojebautiza haguére okalifikamaha para esposa térã para esposo, sino umi mba'e ojapóva Jehová organización-pe. Así que ikatu ja'e pe otra semana ojepreparaha especialmente para los solteros. Ajépa. Bueno, pero ko este día ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, poromokyre'ỹ ikatúramo japurahéi ha peñembo'ymi hag̃ua, ha japurahéita pe cántico 106, Pe itítulo he'i Ñañeha'ã japorohayhuve, basado en Primera a los Corintios, capítulo 13, el versículo 1 al 8. Upéi ñande hermano Javier, jajoréta chupe oñembo'e hag̃ua ñande Jehovápe. Ñembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru yvágape reiméva, gracias mante Jehová entéro mba'e ikatúvare rohupyty ko aty rupive Jehová. Roikuaáke ore moarandu rupi Jehová, ikatu ko'ág̃a romomba'eguasuve nde réra Jehová, ha upéva la principalmente rohupytyséva Jehová. Upévare rohecháma haguéicha ko atýpe, rosegise Jehová roguereko pe perspicacia, pe vy'a oúva ndehegui. Jepe rohecha mba'éichapa umi tapicha jepe na noĩriva nde pueblo-pe, ikatu ohecha mba'éichapa nde réra tuicha, upévare ore siempre roĩse preparado ikatu hag̃uáicha roheja porã pe nde réra amo yvate Jehová. Ore pytyvõmína Jehová ko mes aja pukukue romog̃uahẽ hag̃ua pe campaña rupive pe umi héntepe pe folleto ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei ohupyty. Ore pytyvõmína ikatu hag̃uáicha rojapo entéro ikatumíva rojapo porã hag̃ua ko tembiapo Jehová. Roheja entéro mba'e nde pópe ha rojerure entéro ermáno oĩva kongregasiónpe ha avei ko yvy tuichakuére ikatu hag̃uáicha embopy'aguapy ha emokunu'ũ chupekuéra akóinte Jehová. Entéro mba'e roheja nde pópe ha rojerure peteĩ perdón pórke py'ỹi Jehová rojavy ha oreguerekói perdón Jehová, péro nde nemba'eporãiterei rupi rembohasa rei orehegui Jehová. Entéro mba'e romog̃uahẽ siémpre roipurúvo nde Ra'y Cristo Jesús reraitépe Jehová. Taupéicha. Mba'éichapa peime joa. Hola. Hola. Tranquilopa. Ñaimemba lento Zoom-pe. Hola, mba'éichapa. Hola, hola, hola. Iporã. Hola, mba'éichapa. Ah, hola. Qué bien habla guaranípe. Hola, Chichita. ¿Cómo andas, Chichita? Mba'éichapa, Chichita, bien? Gracias, Jehová, bien, bien, bien. Hola, Chichi. Aiko porã. Hola, Chichi. Bien, bien. Pero jekuaáingo. ¿Eh? Hola, Laura, Magda. Lidu. Ahora sí, ahora sí. López Hola. Machocuera, López Machocuera, mba'éichapa peime. Hola. Chichita. Santi, muy lindo tu comentario, muy bien, te felicito. Muy lindo. Sí, escuchamos, Sí, claro todos que sí. escuchamos, iporãiterei. Qué guapo, Santi. Muy Linda, lindo tu linda. comentario. Hola, Elías. Chapa. Elías, Bien, ¿dónde? bien. Muy lindo su Hola. comentario. Hola a todos. Hola. Hola, hola a todos, mba'éichapa pende pyhare. Hola, Elías. Lidia. Ah, Bien. hola, Luisa. Hola. Ande mba'éichapa. Elías oñenóma porque ihu'u. No, con cambio de clima, ombohasypa. Sí. Ihu'u, ihu'u meme ha ho'u pohãkuri ha ja oime okirirĩ'íma hína ja oime orambi okéma hína. Sí, heta la hu'u la mitãkuéra entre kakuaa upéichante avei porque ko'ág̃a ko ho'ysã'ípe ja Sí. ihu'u meme lo mitã. Hey, Chichita, buenas noches para todos. Buenas noches. Catalina. Sí. Hola, Chichi. Sí. Va el aporte, Virgilio. Pisatelli, ¿todo bien? ¿Cómo estás, Virgilio? Vos también, ¿eh? Sí. ¿Eh? Estoy. Medio, medio, pero ahí está. Eso sigue media máquina, estoy. De gripe Muy de linda la septiembre. escuela. ¿Gripe te agarró, Virgilio? Sí, impresionante. Anoche yo pensé que ya me despedía, sí, pero al final estoy. Ve con limón, Virgilio. Sí, sí, a uso de limón, sí. Sí, sí, yo pido ahí este, nada, ni ahí. Pero está. Bárbaro. De noche lo aprieta más. Mucho vapor, Virgilio, vapor, vapor. Veamos un huepata de esa peitepe. Sí, anoche hice, pero el tema lamentablemente tengo que salir de día, ¿no? Y eso es lo que es feo. Mañana hago reposo. Claro, sí. Sí, mucho viento ahí en el country, impresionante viento. Sí, todo descampado, claro. Sí, Porã sí, que sí. sea de cubrir, porã vende, oh, vende pecho. Sí, no, eso sí. Sí. Cubrido y fui ahí. Pasa que lamentablemente los viernes hay que ir. Ah, justo. Sí. Pero bien, ya pasamos el día. Sí, sí, no. Angaite ya aliviata pensando ahí la gripe y Sí. anga, pero y, ah, reposazo acá un fin de semana. Sí, porque cogieron los de Pereita, Marcán. Ah, sí. Sí. Mañana, mañana en la cama nomás. Sí. Guardar cama ahí, vean. Sí. Cris, ¿cómo te va a la Previ? ¿Ustedes todo bien? Sí, se canguera así paite, medio se ahora así lento ahí. Ah, diciendo Luisa. Pero, pero pues es cuestereinco, pues es fíjate este día con aula, o pues la temperatura, Por lo menos, sí, sí, usted la se pues ahí no yo me hace se cuerpa. Mucha humedad hubo ayer y de repente cambio de clima. Sí, sí. Algo pues ve ahí me comedor, ve ahí me este no la estufa porque allí me cociname o se cuarajú. Ah, pega tu carugo se cangue pe arurui. Añe congela hasta los huesos. Sí. Ah. Como hablan los hermanos, ¿eh? Sí. Sí. Hasa y por lo visto, porque ñandere está Sí. Ya va a venir días lindos que ya ñaimen paiteta ya guachachata hueve. Sí. Día pucú, va a haber día más pucú. Sí. Cubeta. Ahora de a poquito se va alargando los días. Sí, sí, sí. Como que oscurece un poquito más tarde que antes. Cada día es un minuto. Quiere decir que en un mes, media hora, se atrasa la llegada de la noche. Sí. A las 7 ya se me acuerda, pero más a las 8, güey, con ella a las 7, 7 y 5, ya se me acuerda. Ya pintaba. Chicos, yo me voy. Hasta mañana. Dale, Cristina. Bueno, Cristina, Que descanse. cuídate. Ya ve, Jorge llama. Hasta mañana. Hasta mañana. Bueno, Chao. Hasta mañana, gente. Chao, Que chao. descansen. Cualquier cosa, Virgilio, yo era Javier, el aparato. Bueno, Luis, gracias, gracias. Esperar tan asado, buenas amigos. Bueno, sí, Luis. Saludos, Santi. Saludos, Santi. Muy lindo tu comentario. Elías escuchó también. Sí, Elías escuchó y se fue. Ese. Gracias. Sí, Muy lindo tu Santiago. guaraní también, Santi. Y ya comenta Deja ese su nieto por ahí. comentario. Tu comentario de guaraní esto fue muy lindo, Santi. Sí. Gracias. Bueno, hasta mañana. Hasta mañana. Hasta mañana. Chaucito. Chao. Que descansen. Descansen. Chao, Santi. Chao, Santiaguito. Chao. Chao, Portate, portate bien. eso. Vos también, Luisa, portate bien. Ya se fue ya. Ya se fue, no me quiso escuchar. No. Dale, chao, chao. Saluda a Fide. Ahí está. Ahí saludó. Chao, chao. Buenas noches. Saludos por la casa. Gracias. Chapaconcito y